E toe faatalofa lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso i le faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu i Samoa o se mai ia le faafofoga. Ua faamauina le Ofisa o le Vaai Tau i le vaiaso nei e tolu ni afā matagi o lo o taavilivili solo ai le sone o le itulagi o le Pasefika. O le matagi afā o Ray o lo o i le vaega lua lea sa lavea ai nisi o vaega o Fiti faapea foi le ogasami i Saute o Toga ma ua faasolosolo ai na mataa. O matagi afā o Seru o le vaega muamua na faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau o le Malo Fiti i le itula e 3 i le afiafi o le Aso Lulu ma le matagi afā o Afereti o lo o taavili ma taamilo faaliuliu atu i le ogasami o Coral Sea o lo o aga atu agai Kuiniselani i Ausetalia e ono taia i le Aso Gafua o le vaiaso o lumanai. Ae mo Samoa lava ia o lo o ulufale mai pea savili mai Sasae ma savili mai Matu, ma ua tele lava ina vaaia le vaiaso nei ia le susulu matagofie o le lā, ma ua le toe i ai ni lapataiga o ni ogasami ma laufanua o Samoa, ma ua kilia foi si o tatou atunuu mai popolega mai ia matagi afā e tolu. O lo o ua faaauau sailiiliga a leoleo e sailia ai le tagata lea na ia aveeseina mai le computer ma le hard drive o lo o i ai uma i totonu faamaumauga o le faagasologa o le poloketi o le miliona tālā sa i totonu o le Ofisa o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai. O le vaega muamua o suesuega a malu o le Malo ua faamaonia ai, o le na ia faatinoa le gaoioiga na ulufale faamalosi i le Ofisa, ese mai taimi faigaluega. O le mataupu lea na faamaonia mai e le Afioga i le Minisita o le Matagaluega, Lagaaia Tiatuau Tufuga. Ia, e moi. O le vaiaso na tea nei i le weekend na faapea na na oso foi ai e se gaoi ia le ofisa ma toesea ai le laptop ia ma le hard drive. Ia, sa logo au e le ofisa, ia ona ou sau foi lea ou vaai pe fea tonu a o le a le auala na mafai ai ona toesea ia meatotino. Ia, o lea la ua taoto i leoleo e faia le latou suesuega agai i le mataupu lea. Po o ai e tuuaiina, po o le gaoi, a o fea sau ai le gaoi, a o fea foi ua ave ai. O le talitonuga atoatoa o le Afioga i le Minisita, o meatotino ia na sau faapitoa le tagata e aveese, o lo o i ai uma i totonu faamaumauga atoatoa o le poloketi o le miliona tālā mai le amataga. Na ia saunoa foi atonu o lo o i ai i totonu ma nisi faamaumauga a le Ofisa e taua lea ua o atu ai i totonu o le computer faapea foi ma le hard drive. Ae le taua na amata mai lava le paeaiga lenei o faaalu le miliona, ae tatau ona i ai uma faamaumauga. E oo foi la i faila, e tatau lava ona i ai faamaumauga i le gasologa o lea taimi ma lea taimi i le faaaogaina o le miliona. Ia peitai lea, ia atonu foi a o i ai ni faamaumauga foi nei a le Ofisa, ese mai le lab lea ua le iloa. O faila na taua e Lagaia e o atu i le ofisa ua leai uma faila o le poloketi, ma e le o taliaina foi e le Afioga i le Tamaitai Faipule Mulipola Anarosa Ale Molioo se faatalanoaga ma le au tusitala, ona o ia lea sa avea ma faauluuluga o le poloketi a o avea ai ma Minisita o le Matagaluega. Ua savali atu nei agai i le 2 masina e le i maua lava le alii pagota ia Lauitiiti Tualima talu ona sola ese mai ma le falepuipui. Na faailoa e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo ia Leiataua Samuelu Afamasaga, ua tofia le vaega faapitoa e gafa ma le sailiga o Lauitiiti, ae o lo o laumanuia lava le lafilafi o lea alii i tua o afioaga o Faleatiu ma Satapuala. Ma o lo o talosagaina ai foi e le Matagaluega le saofaiga a alii ma matai o ia afioaga ina ia fesoasoani i le pueina mai o lea alii ma toe faafoi i totonu mo le saogalemu o le mamalu o le atunuu lautele. Ma ua faamanatu foi e le Matagaluega o se solitulafono le faalafiina e se tagata o lea alii pe afai ae faamaonia. O lo o i ai foi se taui seleni ua ofoina le Matagaluega mo so o se tasi e maua mai ai ni faamatalaga pe mafai ona latou faailoa mai le mea o lo o lafi ai Lauitiiti. o lo o faaauau foi suesuega a le Matagaluega i le taimi nei, pe faapefea ona sola ese mai lauitiiti mai le toese i Tanumalala. Ua toe faamatuu vaega tupe o le miliona tālā muamua a itumalo e lua ia sa taofia i lalo o le poloketi i tulaga sa fautuaina i le faaaogaina o seleni e aofia ai le itumalo o Lepa ma le itumalo Faasaleleaga Numera 2. Peitai i le faatalanoaga a le tamaitai tusitala ia Toalepai Rula Suavaai ma le Afioga i le Minisita o lo o agaia le poloketi i le taimi nei, le Afioga a Lagaaia Tie Tuau Tufuga. E tusa e le o mautinoa e au po o totogi e le faipule po o le a le sao o le faiga o le tupe. Aua na pau le mea lea ona o lea ua aua sa fai suesuega leaga faapea na omai le fono faavae taimi na o le galosa a faapea na omai le fono faavae i le ofisa e fesiligia le tupe lea ua le o malamalama ai latou po o fea o toesea ai pe faapefea na a pei o le tala lena. Lea na ala ai loa ona fai suesuega agai i le tupe lea po o le a le mea na faaaoga i ai, a pe sa faaaoga tatau pe sa toesea, a pe sa faaaoga sese po o le toesea. Lea la na fai ai nei suesuega, a o le taimi la lenei na ou oo i ai i i, ae sau loa ma lipoti sa fesiligia aua sa fai lava ma fesiligia le mea lea. Ae omai loa lipoti ua faamaonia o sau i le Ofisa o Loia, sau i le MOUS toe oo mai i i, ia fai atu le lipoti, ia o la e matua sau atoa mea na faaaoga ai le tupe. A, na la ua pasia ai loa, taatia loa e le toe faia suesuega, ae release loa le tupe. E faapea na totogi, ia e le oo la i ai lou malamalama i le mea lea, pe na totogi pe leai, aua po o le faaaogaina lea o le tupe. Ia, pe na totogi pe aua a faalavelave, o la e fai mai lava le mau a le sui usufono, e totogi, la ua toe totogi atu e le le Matagaluega le tupe lea ia latou. A, ia, o le mea la lena o tusa o i ina la i le vaimea lena, e le o oo la i ai lou malamalama, aua na ala ona fai atu lau tali ona faapea, o lona uiga ua ala ona release ona o lea ua uma ona toe totogi tupe. A, e taatia ese ia le mea lea, ae follow loa i le mea lea leaga ua lau i le ofisa ia faamaumauga a le Fono Faavae, ia toe ma le tusi a le faipule, o la ua toe faamatuu atu loa le vaegatupe lea sa taofi, ona o lea ua oo mai lipoti ua faamaonia mea na faaaoga i ai. Na pau lava lea o le mea lea na sau. Lea foi na talanoaina, ia tuu loa ia suesuega ona o lea ua i ai le faaupuga, sau lipoti ua talia lipoti ia. Leaga sau mai o le Ofisa o Loia, sau i le MOF, ia oo mai i le Matagaluega. Ia o le mea la lena lea ua i ai. Ae taoto ia le mea lea faamolemole, faapea o le toe totogi po o le a, e leaga lea e le o malamalama lelei, a na o lipoti ia ua faaaoga. Aua na ou toe vili lava i o i le ofisa, ma talanoa ma Ugasa. A faamalamalamaga la lena, e sao, o lea ua oo mai lipoti ua faamaonia lona faaaogaina, ae sau mai le faaupuga, e le i toesea pe le iloa. Ia, ia atonu lava la ua soalaupule a latou le mataupu ma ina ia tauleleia ai le suafa o le faipule. Pei ona silafia o le itumalo Faasaleleaga Numera 2, na taofia le faamatuu o isi vaega o le miliona tālā muamua i le sailiiliga lea o le faaaogaina o le $175,000. Na fautuaina foi e le Loia Sili ina ua maea suesuega le faaaogaina o seleni muamua ina ia faia se faasalaga o le lē manino o le faaaogaina o ia vaega tupe. Ma e ui i ia feeseeseaiga sa i ai muamua, ae ua saunoa manino le Afioga i le Minisita e faataatiaese loa ia lavelave ae faagasolo loa i le tulaga lea ua seei ai o ia ina ia momoli le fesoasoani i tagata o le itumalo. O tala fou ia mai Samoa, manuia tele lenei aso i si o tatou atunuu ma le faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia.